ជបងអ្នកបងបងប្អូនខ្មែរស្នេហាជាតិយើងទាំងអស់ដែលបានជួយមកគ្រប់ទិសទីមានរដ្ឋផ្សេងផ្សេងនៅក្នុងសហរដ្ឋអាមេរិកជួយមកពីកាណាដាជួយមកពីប្រទេសបារាំងហើយនៅអង់គ្លេសអ្នកគ្រប់គ្រងអង្គការមហាសន្និបាតកំពូលផ្នែកអនីយសម្បត្តិនេះជុំវិញពិភពលោកមាននៅអឺអឺរ៉ុបអឺអូទ្វីតអូសៀននីអូស្ត្រាលីនិងអាស៊ីយើងជាដើមបាទអង្គលោកមើលតាមអ៊ីនធឺណិតមើលតាមហើយនឹងអ្នកគ្រប់គ្រងនេះសូមអរគុណច្រើនបាទមុខនាទីខ្ញុំនៅពេលនេះដោយសារពេលវេលាខ្លីគឺ5នាទីទេដើម្បីធ្វើសេចក្តីសង្ខេបពីការប្រជុំម្សិលមិញហើយនឹងជូនជាគោលដៅសម្រាប់ថ្ងៃនេះផងបាទគឺថាការដែលយើងជួបជុំគ្នានេះអស់លោកអ្នកបានអាននៅក្នុងអ៊ីមែលសេចក្តីអញ្ជើញគឺការដែលយើងរួបរួមសាមគ្គីគ្នាអង្គការធំធំខ្មែរយើងទាំងអស់មានជាអាចជាអ្នកចាប់ផ្ដើមធ្វើនៅ10អង្គការអស់លោកឃើញនៅក្នុងនេះអ៊ីមែលអីស្រាប់ហើយហើយមែនតើទៅអ្នកគំនិតបដូចផ្ដើមចំបងមុនគេនោះគឺលោកវងរៀនឆ្វាងវ៉ាន់សោបាទលោកវងរៀនឆ្វាងវ៉ាន់សោបាទអរគុណច្រើនបាទអឺបាទប្រកបមកខ្ញុំជាអ្នកបដូចផ្ដើមប្រធានអង្គការអូមី our mutual national interest ណា I take the issue ហើយនៅក្នុងនៃការប្រជុំយើងរាល់ថ្ងៃអាទិត្យហើយក៏យើងប្រជុំ9ខែឈៀងមួយអាទិត្យម្ដងមួយអាទិត្យម្ដងរៀបចំឲ្យកើតឡើងហើយអង្គការធំធំនៅជុំវិញ Washington DC នេះមានអង្គការអូមនីអង្គការខារ៉ាត់មានលោកកំតឹងជាប្រធានអ្នកដឹកនាំនឹងទីនេះស្រាប់ហើយសូមជម្រាបពីថាលោកកំតឹង very able and capable person that manage and do a lot of technical work and everything, and I'm the coordinator. I rely almost totally on him. So without Mr. Kim Tung, we wouldn't have this today. Okay, we're very proud. But hi, Kim. On look now, spoil strap high.មិនបាច់រៀបរាប់ទេខ្ញុំឈ្មោះណាថាបណ្ឌិតរិទ្ធិពលជាអ្នកប្រធានអង្គការអូមនីហើយនឹងជាអ្នក coordinator មហាសន្និបាតនេះមិនធានទទួលមុខងារជាប្រធាន chairman ទេគេថា coordinator បាទហើយមានអង្គការដទៃទៀតមានបងសៅណារ៉ា CAA បងសៅណារ៉ា thank you very much ណាបាទសូមជើងក្រាបជូនបាទអង្គការធំធំណាស់CAA អង្គការខារ៉ាត់អូនី KPNC មានលោកដុកទ័របបអង្គប៉ុន្តែដោយមានធុរៈផ្ទាល់ខ្លួនចុងក្រោយបានអញ្ជើញមកគាត់សុំទោសណាបាទប៉ុន្តែអត់អីទេអង្គការ KPNC ហើយនឹងអូនីលោកបបហើយខ្ញុំហ្នឹងដូចនៅតែមួយទេពីព្រោះតាក់ទងគ្នាដល់ហ្នឹងឥឡូវសង្ខេបចេះពីម្សិលមិញមាន great panels of four ទាំងអស់ដែលយើងជឿអស់លោកអ្នកសិតតែបណ្ឌិតសិតតែអ្នកចេះដឹងជាន់ខ្ពស់ហើយនឹងចាស់ព្រឹទ្ធាចារ្យហើយនឹងមនុស្សពាក់កណ្ដាលអាយុដូចខ្ញុំមិនជាដើមនឹងបន្តវេនពីអស់លោកព្រឹទ្ធាចារ្យហើយបងប្អូនយុវជនចំនួនក្រោយខ្ញុំមកចំនួនហ្នឹងគឺថាអញ្ជើញមកទាំងអស់គ្នា4 panel ធ្វើហើយយើងរៀបចំទាំងអស់គោលធំធំហ្នឹងមាន5 panel យើងតាមស្ថាប័ន5យ៉ាងដែលត្រូវរៀបចំសង្គមយើងនៅសង្គមយើងនៅក្រៅប្រទេសហើយចែករំលែកការពិសោធន៍របស់យើងជោគជ័យរបស់យើងជាមួយនឹងបងប្អូនខ្មែរនៅក្នុងប្រទេសគឺយើងរៀបចំសង្គមត្រូវការស្ថាប័នជាគ្រឹះតាំង5យ៉ាងមានវត្តអារាមមានខាងសាសនាខាងនៃសិលធម៌នេះជាកំពូលរបស់យើងដោយកំពូលអង្គរវត្តកដាលអញ្ចឹងបាទនៅក្រៅប្រទេសនេះបើអត់វត្តអារាមខ្មែរទេយើងអត់មាន community center ណាតើទេអត់អត់បាទដូច្នេះយើងមានកំពូលកដាលធំនៅមួយហើយកំពូលចម្រៀង4នោះគឺ
sở hạ cung hạ vị vật sở hạ cung chung vinh vật nó miền buồn thì mỗi tháng rất là ba là mà cứ tháng tháng rất tha vị ba nó bật tê môi môi nó trong miền sở hiệp rừng băng số ba lo nó miền lại cả nãy phải chia cho bàn tay miền tết phải giao phải tê chia phải chia con rất thiệt thông đấy bằng ôn nó vào nó sở hạ rất âm rịnh đấy dương trao integrate nghe dương châu nó rất hai ba là rịnh nó mà chia ra nhanh tao để chia tháng panel rất là ba hay áp ba là cách là o nó mùi thùng TP khang sống công bộ rốt cứ thay nè miền NGO hay là sống công ông ca một lúc sở thô ấy chứ ta cái ráo tới pi ông ca rốt thay một bát dân sở tế ông ca cái ráo rốt thay một bát dân hỏi dân trong bằng rừng bằng rì và sẵn khai có sở mà cung khám ai sở mà cung khám ai dân bị tán đốt đá chứ ra nè bởi là lâu nâng nâu mình sao chứ ra đi dân trong bằng rừng bằng rì hai bà toa mà chúng riêng tí bay nữa cứ tha sở so tan cả lòng chúng riêng tí bay nữa cứ nè tìm xa sẽ tật cách đấy là bình lịch trạng cam ấy trên tay không tìm xa sẽ hạ cung đỏ tây là tây tiết miên yun miên chân miên say cô rê chủ phun ấy dân tan kim toán đấy còn đây dân trao tay chập đám bà đo bà đá đẹp tôm nè cho bạn luôn hay tìm buôn tờ so tìm buôn nó chung vinh nè tờ so thông nắng cứ say cứ khang tẹt tôm tầm nẹt tầm nông xa thì là nặng networking hay nâng media cả say tu được tu rạch vô ấy không ai đặt ra vấn đề ở lúc là tam sở thệ tệ tham nào sốc ở mình dưới này phải hay là xam sốc mơn hà sốc mơn phần đây mình chẳng hay không ai đó mình phải mà liên nét mà liên nét và mình chưa xua ta ở lúc nét thần nia vào đây của quân mây mây mau hay nâng côn môi có là mà nét ấy nó khiêu mau mà nét ấy nó nẹt đây mau tam khi ông ấy xa kha và to nó gọp sập nẹt rồi đối với này không may sao mà mình cứ thay phải hay mà liên nẹt giảm tích ở đây đối với này dương trao miên bản đám sập sai tẹt tôn cái này cho bà lo đấy không ai dương miên sấy cái nào bị a gì sợ đấy hay này video ấy bảo hầm địch cắn cái mình bảo không ai đấy và dương ấp toàn miên này po đồng miên này sợ hạ cung dương chung với sợ đó là vậy nên toàn gì đi overseas rằng không để cho nên sầm khai máu cứ dương cô cũng nên dương chết hai pi mà sơn minh nát ở lô bốn panel vừa hỏi vấn đề lớn nên nó miền bay panel tiếp tục miền repeat class càng administration good governance nên chỉ hot issue chỉ big issue nên dương chạy chỉ pi mà sơn minh vừa mà đó lâu nên vừa mà đam tiền nè hai nè miền bay panel và thay vì mà sơn minh nên repeat pi hay nó thay cho mày mùi đối với này còn full panel này hãy để sống khai bộ rùm màu recap một sân mình màu nè tí nâng cứ dạng mình dương phản đau thì khi nha dương tha ca để thật lẹp áp áo ấy nâng tê chiên dương cho con rùa thân nặng mà hát phê dân ở đây nâng màu bị xây cả ta mình bị dạng thông thông à màu bị khám mai khá luôn dương nâng tì mũi tì bí miên bỏ được tê miên mà hãy chật ta lộp luôn mà chiên chết tê nông dưỡng trong luôn miên là tê chiên dương đối với này dương bật tô tập luôn dương các mình cá bật tô tập bò tê tập sắt tập ai nữa các mình cá dương bật tô từng pi nó dương bật tô là na còn mê đặt nón mình lọ nè ai bật tê bò tê dương mình vô bật tê na chỉ sợ trâu xua cùi ai ra xí xê tê còn đây còn mê đặt nón bò tê chỉ chừng ngay đây mình lọ đây lúc mình mà hãy cho ta bò chia chi phía ba dương lúc ở trâu cá đi và sẵn khai tới được chân hai đám bay đa sai bán trâu tại dương tham ai nên ai chạp ra đi công chất bằng bắt ông bơ hân xa khăn ông sống cung dương khăn ông sống cung đất nôn ông bơ hân xa nâng tam ca sao chiêu viên sâu thân ạ chọn phố thông miên bay giang mến miên là bay giang hân xa nâng cứ thật bà ông lê thật miên three types of violence. One is direct violence. Two is structural or systematic violence. Three is cultural violence. Nè, hôm nay dân phải dắt một đó là cultural violence là mê tệ. Tí mùi, violence là hăng xa, mùi cứ hăng xa trong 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 buộc, mùi chú buộc mùi. Tí bí cứ hăng xa phật quần. Tí bấy hăng xa và phật hò. Chú nó kì hợp lấy lấy hay phải chọc đi lý khát nâng hay dân start the first panel. Cứ ta hăng xa to lắm đó. Đôi chừng còn lý, thì hiền, còn vây tập. Mà hai chân trong trong
na trong rum lok ne sathi sarai phiep tam phlau thnal tam ne maha patakam ei dae sathi manuh sakol hai nang sathi manuh no knong roat thom anuy khmai ka pia na a nang direct khangsa ne thnak leu nang muoy pontae patop ma no knong songkum yeung no knong songkum kruosa phdai vay prapun prapun vay phdai mai au vay kon ei direct nang khoen chea direct violence that try to eliminate TP structural systematic violence rothaphibal riep chom krom dak nom riep chom che propon namang dambei hangsa hangsa meul mon khoy e meul mon khoy pha meul khoy nam meul khoy nang keu doch che nau srok khmae mien sampatien dai thli 99 chnam sampatien sai chen choh hai nang kech prom prieng hai nang riep chom samrap ta kruosa ne បាក់ពួកខ្លួនឯងដឹកនាំកណ្ដាច់ក្រាញ់ណាច់ហើយមិនព្រមផ្ទេរអំណាចទេអានឹងជាប្រព័ន្ធហិង្សាឯងរៀបចំប្រមាណភាគរយឲ្យធ្វើការប្រមាណភាគរយមិនឲ្យធ្វើការអីសោះតែយ៉ាងហ្នឹងជួនជាខ្លីខ្លីហើយសង្ខេបបញ្ចប់គឺ cultural violence ហិង្សាជាវប្បធម៌របស់ដល់តែខ្មែរយើងដែលបាក់ស្បាតមកមហាជួនខ្មែរធ្លាប់តែមានអ្នកដឹកនាំផ្ដាច់ការប្រពន្ធនឹងធ្លាប់តែប្តីនឹងធ្វើអីស្រិតចិត្តស្រីស្រាលបាយក្នុងក្រុមគ្រួសារខូចខ្ទេចខ្ទីអស់ចេះតែទទួលទៅនៅទៅជា mentality អ្នក victim សិនទទួលយូរយូរទៅហើយត្រូវមានការអប់រំខុសនៅមានការបញ្យលខុសអីណាស្អីយើងត្រូវតែតាមរបៀបរៀបរយស្អីដូចពាក្យខ្មែរថាខ្លួនតូចខ្លួនទៀមកំតោងដៃខ្លីកំឈុំសវ៉ាអោភ្លុំអីជាដើមណាជីឈន់លូយូទៅទៅជាវប្បធម៌ថ្មីយើងមានជំនឿទៅជាវប្បធម៌ដល់វប្បធម៌ហ្នឹងហើយមានពាក្យតតគ្នាថាថ្មីយើងធ្វើស្អីមិនកើតទេខ្លួនឯងដល់តែខ្ញុំបរទេសបានធ្វើកើតយូទៅវប្បធម៌ហ្នឹងក៏ចូលមកក្នុងខ្លួនទៅអានឹងបោះស្រាយបាក់មែនទេដូច្នេះសង្ខេបបញ្ចប់ពីម្សិលមិញយើងនិយាយពីភាសាច្រើនណាស់ប៉ុន្តែសង្ខេបមកត្រូវតែបដោះខ្លួនយើងយើងមកដល់ស្រុកអាមេរិកហើយគ្មាននៅក្រោមសម្ពាធ direct violence គ្មាននៅក្រោមសម្ពាធ structural violence គ្មាននៅក្រោមសម្ពាធ cultural violence ទេរៀបចំជួយបដោះខ្លួនយើងតសាងកសោះឡោហើយនឹងអភិវឌ្ឍសហគមន៍ជុំវិញវត្តឲ្យបានហើយយើង share ចែករំលែកទៅបងប្អូនខ្មែរយើងខាងក្នុងរំដោះខ្លួនអស់លោករបស់ប្រទេសជាតិយើងឲ្យបានមានឯករាជ្យឋិតថេរមានឯសេរីភាពមានសន្តិភាពឋិតថេរដោយថាពាក្យស៊ីមកយើង building a stronger community overseas Khmer community and lasting independence and peace in Cambodia ចង់សូម recap ប៉ុណ្ណាយើងសូមឲ្យអស់លោកអ្នកធ្វើកិច្ចការប្រកបដោយមេត្តាគ្នាទៅវិញទៅមកហើយដូចជាការប្រជុំនេះលើកនេះយើងបាន80អ្នក8តោហើយយើងត្រូវមានមេត្តាគ្នាអស់លោកអរគុណណាស់ដែលប្រធានអង្គការមកអញ្ចឹងពេលណាអង្គការថ្មីយើងធ្វើស្អីអង្គការដតេជិតនឹងជួយគ្នាក៏មកដេញគិតទៅពីអង្គការខ្ញុំម្នាក់ឯងអញ្ជើញគេមកគេមកអញ្ចឹងដល់ពេលគេអញ្ជើញអង្គការខ្ញុំនេះឧបមាមានកិច្ចការស្អីហីខ្ញុំរវល់ហ្នឹងតើនេះអាហ្នឹងក៏អត់មានមេត្តាគ្នាទេណាអត់មានជួយគ្នាទៅវិញទៅមកទេដូច្នេះពាក្យខ្លះថាចិនជួយគ្នាណាស់ខ្មែរយើងអត់ជួយគ្នាទេណែអាហ្នឹងខ្វះមេត្តាឯងបាទដូច្នេះខ្ញុំបញ្ចប់សូមឲ្យអស់លោកមេត្តាគ្នាទៅវិញទៅមកបកបដោយណែព្រំវិហារធម៌មានមេត្តាករុណាមុទិតាឧបេក្ខាសូមជូនពរអង្គប្រជុំឲ្យជោគជ័យហើយចាប់ផ្ដើម panel ទី1សូមអញ្ជើញលោក MC ហើយអ្នកស្រី MC អញ្ជើញបន្តទៀតបាទអរគុណច្រើនបាទ